Ҫуллахи шӑрӑх вӑхӑтра чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма, унта ишсе чӑмпӑлтатса кӗлеткене уҫӑлтарма тӑрӑшать. Ҫапах кӳлӗпе пӗве, юханшыв таврашӗ илӗртмӗш ҫеҫ мар, этем сывлӑхӗпе пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан вырӑн та. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра. Асӑрханманни часах инкек патне илсе ҫитерет. Кӑҫал Чӑваш Енре 13 пляж тата шыва кӗмелли 108 ятарлӑ вырӑн йӗркеленӗ. Нумай ҫӗрте шыва кӗме юраманни ҫинчен асӑрхаттаракан хыпар хӑмисем вырнаҫтарнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2,5 нумайрах. Ҫитес ҫул вара ку хисепе тата та пысӑклатма палӑртнӑ. Ятарлӑ шыва кӗмелли вырӑнсем 300-тен кая пулмалла мар, терӗҫ правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Статистика кӑтартнӑ тӑрӑх, ытларах чухне шӑпах юраман вырӑнта шыва кӗрекенсем инкеке лекеҫҫӗ. Ҫапла ҫу тапхӑрӗнче республикӑри пӗве-кӳлӗре тата Атӑл ҫинче 14 инкек пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 40% сахалтарах. Ҫапах та тимлӗхе самантлӑха та ҫухатма юрамасть.